Naimbag pa nagsangpet yo amin iti kanal ko. Ita nga aldaw, ibinglay ko kada kayo ti istorya may papanti pudno apamati iti biyag kinayat. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag. Nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. May sama na naimbag, naragsak ka na bindisyon nga aldaw kada kayo amin, patgan mi adumdumngag. Sapay kuma, taadda kayo itinasaya at akasasaad, kabayatan ting kay panagdangdangag, dito'y programa tayo. Ti surat nga inta drama ita, kat manipod ka ni pagayam tayo Aloyda, ti Santiago City, Isabela. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, may saakmat kadagiti na ayat adumdumngag kadagiti drama dito YouTube ket may satoy programam kadagiti pagaayat ko adangdanggan. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan Aloyda. May saak nga OFW dito'y Hong Kong. Makunak anagasatak gaputa na sisingpet dagiti nagbalin nga amok. Kabaliktaran kadagiti dua nga inmuna ang nagbalin nga employer ko. Malaksid adugyot, nauyong dapay. Kunada anagasat ti manugang ama ikamang itinasingpet ken naanos a katugangan. Mabalin siguro, no saan arupat kwarta dagiti na ikamangam. No apay anakunak ti kastoy, palubusan nakngarod amang istorya iti padas ko. Kastoy man ti pakabuklan ti amin. Hello, Lakay. Simangpot ka din dagiti balikbayan box nga impatulod ko. Wen bakit? Kay deliver dala unay. Apa gusto ti awag mo? Nasaya at met nga rod no kasta, Lakay. Okay, kasano? Nakapakada ka ka din ka dagiti amom? Saan pa'y, Lakay? Agpakada akpay laang. Kasta ka din? Wen. Ay ket lalaingam ang harot ti agpakada. Iti kasta, palubusan da kang agbakasyon. Tane, kailiw ka una yan bakit? Wen ka di, Lakay. Uray siya, kailiw kayo matuna yan iti anak ta. Di ka agdanag, tayawag ko adagos kan ka apaman apalubusan dak nga agawid. Daddy, ada seminar nga tindaran mi ije Manila inton bigat. Kastaya, ang ingat kaano kayo ije ngay anak ko. May salamat ka dingal daw, Daddy. Agawid kami matlang kalpasan ti seminar. Kunak lakid din nagbayag kayo ijay. Saan, Daddy? Agawid kami matla, Dagos. Ay ket, agan anad ka nga rod anak ko. Di mo liwayan tiyag kararag. Nang runa ket agbiyahe ka iti adayo. Wan, Daddy. Impakamom ka din ka ni Mami. Wan, Daddy. Nagsarita kami itayan iti cellphone ka ni Mami. Ay na, Liam anak ko. Kailiw ka una yan. Kailiw ka mo tunay, Mami. Kasla ka ano laang day di na odi ang nagawid hak. Agkatay-tayagan talaang iti. Ita, natay-tayag kan ngam siya. Naan-anay kan abaro, anak ko. Siyempre, Mami. Alagang daddy ko naman. Kat, saan ka di ang nakadlaw di amam, idi nagpakada ka. Amangan mo't no amo na nga umay nakgayam sa batan. Saan, Mami? Nasaya at mo't nga rod no kasta. Kayat ko nga min asurpresaan jay amam. Amang ano sumungsungat ka pa lang, kat tarayan na ka na sa batan ni daddy. Anya? Masigurado kakailim na kayo matuna yan. Kanayan nakngarod na sa rudsudan. Noon niya kanon ti update mo, may papaniti pa nagbakasyon mo. Kasta aya? Wan, Mami. Mala, umay ka nga rodan, tamapantan iti terminal ti bus. Iti kasta, makaawid tamutan. Ne, saan samot a sorpresa ti panagawid ko? Apay ngay anagadumot ti tao dito'y balay dalulam, Liam. Wan nga rod, Mami. Mala, ibaba mo dagiti awit ta anak ko. Wan, Mami.
Mapit lang, talak, dagiti na duma, amaleta, itilikod tilugan. Ay, nay, ipag. Unay matunti kastoy nga isasangpet mo. Ha? Kumusta kayo, ipagpresi? Umay ka, dumanon ta di tabalay. Sino ti? Naatake ni Manong Melchor idirabi ipag. Intaray medyo ospital. Ngam dead on arrival ti kapsat ko. Awanan ni Manong Melchor, Manang Loida. Awanan tinagasingsing patakapsat ko. Saan? Saan ang mundo na ito'y? Saan? Melchor, asawa. Apay adi mo man lang mat inuray ti panagawid ko. Daddy, apay pinanawan na kami matan. Melchor. Nagsayaat ka mata pinanawa kiti kalman. Kunampay nga awagan ka, apama na sumangpetak, sukunan na kijiili. Apay nga yabangkay ka mata na sinangpetak. Apay, Daddy. Iliwag dagiti bara ti arakot mo lakay. Unaklakit din numariknak manan dagita. Apaman na makaawidan. Ngamanyan takas tayo matan tinasangpatan. Unay matan, Melchor. Makonkonsensyakat nga roden, Mami. Nagulbudak ka ni Daddy. Awan matakas nga intensyon ta anak ko. Kaya't ko lang matasorpresahan ti amam. Patyot amaawatan na ta ni Daddy. Unay matakit din ti kastya na pasama ko, Mami. Nagsakit. Itatawanan ni Melchor. Uray dito'y payla ang balay nga agnaed ni Liam kabayatan ti panagtrabaho medya abroad, Loida. Wala na. Katagyaman na. Imbag dito ita mabantaya ken maasikasok ti apaw. No agawid ija balayo agmaymay sa ijay. Awan ti agluto iti kanen na. Ken awan aglaba kadagiti mureng na. Kabailan na matkit diti agluto ka naglabanan ng iso na lang ang tawan to ti kadkadwa na ijay. Isungarod ako nakadituyen balay nga agnaed. Wala na. Di yun to kumangarod baybayan ni Liam. Alangan matabaybay ket apok mat. Basta kanayunam to ti agpaw iti allowance na ah. Wala nang. Talaga akas ta ti aramida. Nasaya at mga rod. Ang bumat nga awan trabaho mi kanitatangyaw. Mang namnama kami laeng mat iti-itad dagiti kakabsat day di Melchor. Isu nga anusam nga rod apaw itan di anak mau. Ket no adda nawadwad, iraman da kamin tumetay na apaw itan. Hello, Nanang. Kumusta kayon? Naawat yumatlaang ka diti impawit ko. Ay uwan, balasang ka o, ket agyaman ak ah. Awan anyaman na, Nanang. Ay uwan gayam. Inton maminsan nga agpawit ka. Naydayunam tuman, wan. Ha? Planok namin ti agpatakder. Iti uray basit lang nga istor dito'y sango ti balay. Isupay a pangalaan mo't iti gastusan mi para iti inaldaw a kasapulan may.
kan pangalaak matlangan iti inal daw abalon ni Liam. Mayat sakit di ngagpay sa dayta na panunot yung ananang. Ay talaga amayat. Nang runa kat awan unay istor ditoy. Agla kung tumat kanon ni Presi iti barbecue dito'y sangaw. Sige nanang, mangipaw itak to nga rod iti aramatin nyo nga agpatakder iti istor. Sumarunon ton ti pagpuunan nyo. Apay ngay akas dumatan ti marikriknak. Kasla ka na yun nga kakapsot. Kan agagatal ti entero abagik. Kasanuak pa'y itan ang makatrabaho no kastoy. Agsaki itak matan. Kunak no allergy lang. Ang amdi na mat ikan kano dagiti agas sa atong tumarak. Kasla kumarkaro pa'y kit din. Imado dagiti agtubtubo akas labutlig iti gurong ko. Ay, anya ang ingatan dagito eh. Diyos ko, tarabayan na kadi. Pagimbagam dagito'y amarikrik-nak. Di na kumabaybayan, apo. Me and my wife decided to send you home in the Philippines. Sir, Don't worry. If you're already okay, just send us message so that we can take you back here to work again with us. Okay. okay, sir. We will give you money. You will use it for your medication in the Philippines. Thank you so much, sir. Thank you very much. No. Don't cry, Loida. Don't cry. I'm just happy, sir. Thank you for helping me. Oh, no problem, ma'am. It's because you are good. You are good to us, husband and wife. You are hardworking. Thank you again, sir. Thank you very much. Yeah, it's okay. We will wait my wife to go home and we will take you to the airport later. Ne, apay ngay akas laki mo tong kamatanan ako. Ha? Kuha, mami. May kawak lang siguro iti puyat. Di ka nga minunay agpuy-puyat, ah. Kasano adyak agpuyat kat isumat ti oras ti panagtrabaho, mami. Anya, kayat mo asawan. Agtrab-trabaho ka itirabi, Liam. Wan, mami. Kurang amin itid dalola abalon ko. Saan nga umda sa pare ti gastusak ng inaldaw? Iso ang nag-working student ako na. Anya, kasano ko maakurang? Kat no sobra-sobra pa nga rod ti itid kong allowance mo. Amuklatan na sobra, mami. Ang jaklatan nagtagtagari. Saan kay bagang amin nilola akurang kanot ipawpawit mo? Anya, Amok mo tamarigrigatan kang agtagtrabaho ijay. Iso jaklatan yung bagbaga. Amangan ngamin ibagada pa yung agpulpulong kada kayo. unay matan. Kastagayam ti pampamay andakan ka, anak ko. Sa dino nga ayan ti inlutok ama si daitay. Ado day kaya? Awan mat dito'y lamisaan. Kat no kinalubak mat itay dito'y. Awan mat lang ang itiref. Apay, naibos nga tayo. Adya ka diti sapsapulan niyo, mami. Ah, ay ikwa anak ko. Tayman inlutok ama si daitay. Mga anak ko maangam awan matan. Ay na, di kan mas daw, mami. Ha? Apay, di yo ammo ang misteryoso dati abalay. Anya ti kayat mo asawan, Liam. Adda imot ni Lola, mami. Idulin na amin na masida. Grocery, kanda dumapay. Anya? Kunam no na ibusan. Ngam saan? Tay duldulin na iti kwartuda kan lolo. Diyak ang mga dagayam kastang ugali ni nanang. Iso ngagpaimbag kayon, mami. Tagawid tayo na di balay. Narigat ti makipagnaad dito eh. Damot balay tayo, di agawid tayo ni Jai.
Nanang, agawid kami payla ang kiniliyam ijay balay mi. Tapno at damot agyan ijay. Ijay kami payla ang kabayatan ti panagpaagas ko. Ay katadaken ka day ta, Loida. Awan ba magiparparet? Agawid kayo tadama nga agpay subalay yaw. Wala nang, kat amangan numabalin asublata kon ti istor. Iti kasta, at damot pangalaan mi nga agi na iti kanin mi. Wano saan, bingayan tayo laang ti kita na. Tapno masubot ko mat tinagpuunak. Awan tinagbanlugam ditoy. Agyaman ka paikit di at palpalamutin kayong agina. Ita, adapay laang turid mo nga agsinger. Nanang, Nalawag mo't siguro tinangag mo, Loida. Awan nagbanlugam dita nga istor. Siyak tinang padakkel iti dayta. Siyak tinang itrabahaw. Siyak tinangas asikasaw. Isu nga awan nga rod karbengam amang bingay iti kita na. Naawatam. Ale, pumanaw kayon dito'y abalay. Pumanaw kayon! Panaw! Alaan nyo amin akagawaan nyo. Kat saan kayo nagpakpakita, pay! saan kumamot akasta, presi ading ko? Makisarsarita akmat kada kayo itinasaya at Maapay ngay akas to'y matandara aramidan nyo. Ay na, awanan ti adupay asa umanang, Loida. Basta pumanaw kayon. Nagalas ti ugali manay kamkamang. Pinagnaed ken pinalamot da kayo dito'y balay. Ngam si kapay ti adaganas ng agsingir. Awan utang mo anay baganakam. Anya, tasyak paikit din ti awan utang na anay bag-anakam. Kat talaga, mat. Iso pumanaw kayon. Pumanaw kayon. Kat saan kayon ngagpakpakita pay. Da kayo ti awan utang na anay bag-anakam. Gapot ta pagliba kanyo dagiti intultulong ko kada kayo. Kabayatan ti kaadak ijay balasiw taang. Neta, sumungbat ka pa'y laan. Anay ko di nakipungin, Presti! Ibatonag! Day tatirumbangkan ka. Anay ko! Anay! Ito, Auntie Presi. Ipatam ni Mami. May saka matliyam. Awan utang mo anay bag-anakam. Iminaka. Di mo kabilan ti anak ko! Huston, Mami. Huston. Di mo palasan ni Auntie Presi. Agkalma ka kuma. Pangasim, Mami. Huston na ita panagsangsangit yo, Mami. Amang ano niya pa iti mapasama ka na kayo. Liyam anak ko. Mami, Noad pa'y siguro day di amam. Nalabit asan akastoy ti mapaspasamak ka datay ta. Mami, Diyak ka mo akas jay gayam ti kaalas ti ugali dagiti na kay kamanga. ala, husto daytan, Mami. Sa nabala ito nakapanaw tamo ti Jayon. Pasensya kan taimbati ka kadakwada anak ko. Diyak ka mo akas to unay gayam man arigrigat mo iti danada. Awan basel mo, Mami. Isudat ya yan ti biddot. Ang sa nabale, nalpasan na Jay. Tinapatay, nakapanaw ta ni Jay. Kat saan ta na mapadasan ti kinaulpit da lola kan Auntie Presi. Wan anak ko. Wala. Agrubat ka nga rotan, Mami. Di mo't ita ti follow-up check-up mo. Kuyugan kan amapan iti doktor mo. Hello? Sino da ito eh? Hello, Manang Loida. Pangaasim ka di ata tulungan da kami. Ha? Presi? Siyak nga rod, Manang. Naatake ni Nanang katintaray mi dito'y ospital. Sigun ka dagiti doktor. 50-50 kanu ti tsansa na makalasat. Ha? Pangaasim tatulungan da kami. Kuha. Amuyo mo't amadama nga agpapaagas gapo iti sakit ko. Pasensya kayon, ngam awan maitid ko. Imot! Talagang awan utang mo na imbag anakam. Nagalas ti ugalim, Loida. Awan sir-sirbi man nag-abroad. Presi. Adala ang dakas ang mapasamak ka ni Nanang. Sikat ipabasulag. Imot ka! Imot! Ha? Ay, hello? Hello?
Awan ka nun ni Lola, Mami. Natayin. Wan nga rod anak ko. Kaya't ko amapan kitaan. Ang amangan agis kandalumanan ni Auntie Presi. Nakababayin ka rin iti tao. Wan nga rod Sapay pinangtaan naksakbay anatay ni nanang. Ala, bayan yun, Mami. Di yun panunutan ba ita? May stress kayo lang. Nasukit din ti pampanunutan nyo. Agpaimbag kayo kit di. Iti kasta, agsubli ti sigod ti pigsakan pamagiyo. Wan anak ko. Katagyam anak. Gaputa ka na yun ti kaadam iti sibay ko. Awanan yaman na, Mami. Asino pahingay ko matag tinulong no saan adata adwa. Ay ayatan kan ipatpatag kayo unay-unay, Mami. Dayta kumati kanayon alaglagi pa nyo. Kasta kaulpit dagiti na ikamangak Miss F. Nagbalinda agam road ken rupat kwarta. Inimutan da kami nga agina. Isuda tinagnumar iti amin a donasyon ken kwarta idinatay ti asawak. Didak pulos in bibiyang. Isuda amin tinagdisdesisyon. Kalpasan ti sumagmamano abulan a panagpaagas ko kaasi ti Diyos. Nagimbagak itilikudan ti sospetsak a nagamudanak. Pinmigsaak ket nagsubli iti sigud ti pammagik. Isu a nagsubli akmanen ditoy Hong Kong. Ket ita umadanin ti panagturpos ti anak ko iti kurso na a criminology. Ket no adaase ni Apo Diyos agawid akmanen dita Pilipinas inton umay a Marso. Aging galaangan ditoy Miss F. Ket pagyamanak unay ti anus mo anang ibasa ken nangiyornos para iti pan nakaidrama toy surat ko. Toy pagayam mo, Loida. Ken ka pagayam, Loida. Kasakitan na pagteng iti biyag ti maysa nga OFW ti pumanaw a kompleto ti pamilya ngem agawid dan akurang. Nasaamman nga masapul nga aklunan tayo ti amin. Nalabit nga ada napinpintas a plano ti Diyos iti daydi asawam ken kada kayo nga inbati na. No may papanmet iti katugangam a babae, pakawanemon pagayam ko. Nang ro nakat awan metten ditoy abiyag. Nalabit a sinubli ti Diyos ti bulod na abiyag tapno agpullo metten kadagiti dakes nga aramid na. Pakawanem metten ti ipag mo pagayam ko. Sika ti inauna, isu asika nga rod ti makaawat. Kablaawan ka, gaputa uray kasano arigat ti nagdalanam, kinabaalam asinaranget amin dagita. Ket ita, umadanin ti panangapit mo kadagiti rigat ken sakripisyom di taballasiw taaw. Daytoy ket ti dandanin panagturpos ti kakaisuna nga anak mo. Maminsan pa'y idanon kumanen ti panangkablaaw kuken ka ken iti anak mo. Alakastan pagayam Loida, ket pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakanggan, kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita, ket nagapu iti pagayam, akayat na ti agpailingad iti nagan a June, manipod probinsya ti Benguet. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, awagan nak kumalatan iti nagan a June. Nakapagsurat akmet tapno inak ibinglay ti pakasaritaan ti biyag ko, amadama amapadpadasak ita. Ket kayat kumatlaangan akidawan ti kapanunutam maipapan iti daytoy abanag. 2012 idinaamamok ni Tanya. Inayat ko daytoy iti likodan ti kinaadnan anak na. One Miss F, maysa a single mom ni Tanya. Ngem saan a nagbalin atubang dayta iti panaginnayan ayat mi. Inakseptar ko tinapalabas na ket nagkalaysa kami idi tawen 2016.
Iti lasod ti upat atawan a panagdan nami, nagbalinmet an nayas ti linnangan mi nga agasawa, kastamatan iti babae asyuman ko. Inbilang na kaspudpudno nga ama, kat inbilang kumat daytoy kaspudpudno nga anak ko. Aging gaan na danon ti taon 2020, kastoy man dagiti pasama. Si mangput ka din ni Mami, Mika? Awan pa'y met, Daddy. Ni, apay ngay. Malaman na. Saan ka diya nag-text no imawag kada kayo? Saan ba't nga rin na nagte-text? Isa ati amok akit nakaawidan diti palay. Kinasaya awagan man kit di. Awan nga minlod ko kit. Damagam no sa dino tayan na. Ibagam asukunak no dapay langit yung pwesto. Sige, Daddy. Mabit lang nga rin tawagak. Oh, aday ta. Agriringan ti number na. Di naman sungbatan. Apay ngay nga ta. Oray kumamat no ag-text no sa dino tayan na. Iti kasta, saan nga agdandanag da tao? Urayan tayo latan asumangpet ni Mami, Daddy. Masigurado ka paawi dan dayjay. Hello, bakit? Aggarahe akon. Masaduta kon nga agbiyahe. Grabe nga minmanan ti traffic. Kasano dita pwesto? Nag-close ka din, tadagasin kan? Itayak pa'y ang nag-close lakay. Adaak dito'y palengke. Kadwak ni Julia. O sige, urayan nak nga roditan, tadagasin ka. Saanan lakay? Umunakan nga agawid. Agtaksi akton. Adapay nga min papanan mi kini Julia. Kasta aya. Wen lakay. Sige nga rod bakit? Awagan nak tulatan no awan taksi amaluganan yung agawid, tas sukunin kayo. Wen lakay. O sige, umunaak nga rodin nga agawid bakit? Mami? Apay, naibos ka din ti allowance mo, Mika. Saan, Mami? Ado pa'y mati kwarta. Kat, anyang nga ti bagam. Salud-sudak ko, ma. No asino ti lalaki ang nakita kakadwayo idi kalman amang mangan iti restaurant. Ah, dayjay. Kadwami nga ahente itinatang. Napan kami nangan, kalpasan ti pa nag-deliver mi. Aya? Saan ka di ani Uncle Armand dayjay? Ha? Ay, nailasin mo matgayam. Damagam pa'y lang. Asit gan kayo ko, ma. Ngam nadlaw ko na pas nagmat ti panagsarsari tayo. Iso adya kon imasidag. Ha? Ay kwa, di mon istoryaan kin ni dadim anakita da kami kin ni Uncle mo Arman, Juan. Apay aya, Mami. Awan maddakas na no istorya. Saan ka di? Ha? Ay, Juan, basta, di mon istoryaan kan kwa na. Naawatam, Mika. Tanya? Ha? Uncle Ramon? O sino tinakakotsa nang itulod kan ka? Ha? Ay, kwa, Uncle. Kadwak nga ahente itinatang. Narabyan kami ngamin ang nag-deliver. Awan ti maluganak a taksi. Iso nga intulod na kung dito'y balay. Sigurado ka? Wen, Uncle. Sigurado ka akadwam lang dayjay nga ahente itinatang, Tanya? Ha? Ne, ay niya ti kayat yung asawan, Uncle. Unam akadwam nga ahente itinatang. Naskan ka rin agin nagag, kan agin narakop kayo pa ay, sakbay abumaba ka iti kotsena. Ha? Uncle. Apay, nalipatam ka din nga dan asawam? Kwa, Uncle. Di kan makapaglibak. Sa anak abulsak, Tanya. Di ko ram siguro awan makakita kada kayo niya. Malas mo, tasak tinagbalin na kaarubayaw. Nalaingak nga agpaliew ko namsa. Ibagak na ito ikaniyon. Ay kwa, saan, Uncle, pangasiyo? Ikarik, jakon ulitin ti inaramid ko. Basta diyo ko man ibagbaga iti asawak. Pangaasiyo, Uncle Ramon. Ay, sana mabalin, Tanya. Inkalay sana ka, tika anakak.
Inayat kan impatig na kayo iti anak mo. Nagsingpet ni John. Ngamita, lokom lang gayam. Saan na deserve ti kastangar aramidem ken kuanatan niya? Masapo lakas saritak ni John. Pakawanan na ka din, alakay. Pasensya ka nun aramid ko ti kasyay. Ikarik, saanin ang maulit? Tanya, Ibagamkin ni Uncle Ramon, tauray saan tayo ngagsasarita iti barangay hall. Nakababain ngamin kadagiti kabaranggayan tayo. pasensya ka. Ngamnas kan langag sa sarita tayo. Iti kasta. Adamot pang siguradwak at talaga adimon ulitan ti kastang inaramid yo. Naawat mat siguro ni Arman ti surat manipod iti barangay. Ang June, kabailan na kadiakitaan ang maibabain iti sangwanan ti ado a tao. Si kamot lang ti nagaramid iti pakaibabay namtan niya. Ammumot gayam ti agbain. Ngam di mo pinanunot day ta sakbay ang nagaramid ka iti kalukwan. June, Pinayabak mo tendag iti dadakkel mo. Kasta mo tendag iti dadakkel ko. Ken adda sumagmamano aninong kaninang ta iti kasar nga umay tumot lang iti barangay hall. anya? No saan ka kumaan nagaramid iti kalukwan? Awan kumamot ti kastoy ang mapaspasama kita. Iso nga aganos ka. Ngamin, si kamot lang ti akimbasol iti amin. Kat, kumusta kayo matan iti asawam, John? Kaasi ti Diyos nanang, nagsublimat na ni ti sigod ti linangan mi. Ay kat nasaya at mat nga rod ano kasta anak ko. Sapay ko mga rod, tadinan ton aramiden ti mangluko manenken ka. Nanang, Inaldaw ka de, mapan ni Diyo puistuyaw. wala nang, inaldaw ang mapanaglako. Dagdagasag iti pwesto, kat agigiddan kami matan nga agawid. Ay katrumbang nalaang Da kayo ti agasawa, iso ada kayo nga rod ti rumbang nga agkuyog. Saan kat ano asino la di tanti pakilugluganan na. Wala nang, aramidak mat namin nakabaalak tapno matulungak iti pwesto. Nangruna no kas nga adda ag-delivery tinatangkan prutas sa lako mi. Kalpasan na, agbiyahe ak tumatan. Sakto matan mapansukunan ni tirabi sakbay nga aggaraya ak. Talaga akasta anak ko. Anos ken sakripisyo ti kasapulan, tapno agbalin ana urnos ti relasyon yung agasawa. Agtinulong kayo iti trabaho. Give and take, ako nada iti English. Bakit? Apay ka di lakay. Di mo inton umay alawasan ti kasangay ni Mika. Aywan ngagpaiso Ay na, nagbiit titawan. 19 na gaya man. Wan nga rod Kasla kaano lang iti pagsinsinublatan tang awa-awiran. Ita balasangan. Kat, anyang iti plano. Ay kat aghanda tayo bakit? Agparte tayo ti kalding kan baboy. Nagadun ngay lakay. Basit lang na ita. Maminsan lang mat iti makatawan nga ag-birthday ti anak ta. Di lubos-lubosin tan. Anyang iti sir pinag iti ado atarakan tayo no saan amasida. Sa bagay matkit di si kangarot ti makaam mo, June. Wen ka di, danagmun aya. Awisem dananang kentatang. Ibagam ta umay da. Sige, umawag ak to ije balay inton madamdama lakay. Wen, awisem amin ida. Anya. Ang mga nukumurang ti saganam no awisak amin ida lakay. Ha? Ay kat no kumurang di nayunan tayo ti maparte. Happy birthday manen, Mika anak ko. Happy panagbakit ko nak ko ma. Agyaman ak daddy, thank you so much. Uray nga min saan asik ka ti pudpud no nga ama. Inpatag kan inayat taklat na.
Makunak amay sa ka kadagiti blessings adimteng kada kami kani mami. Banag apagyamyamanak unay iti Diyos. Awanan yaman na, anak ko. Amumet no kasano ti kinapatagyo kanyak ka ni mami. Wen daddy, amok kan na panagnakakon dayta. Iso nga agyaman ak unay. Agyaman ak iti kinasingpat, kinaanos, kan kinagagatyo nga ama. No awan kayo laeng, jak amo no anya tibanag mi ka ni mami ita. Nang runa kat ada akon iti kolehyo. No dudwa kami laeng, amangan no saan ako na makapagkolehyo. Saan mat siguro? Panagkunak at ipamuspusan na matlata ti amin tapno makaadal ka. Aywan kaya. Ayan di mami. Naibus nga minan ti arak nga inuman mi ijalikod. Dayjay man, ada iti lamisan da Uncle Edgar. Awan ngagpaiso. Ayabak ka di, daddy? Saanan? Siya kon ti mapan iti ayanda. Asikaswam kat di nagiti bisita. Apay ngamin aya, adi mo maigbatan ta cellphone mo bakit? Itay ka pa'y apindot dita. Ay na, nagadungarod ti agor order iti natengkan prutas, lakay. Sapay ti kayat dakat door to door. Awan parikot iti dayta bakit? Tulungan kan ang mapanag-deliver. Wen ako ma, ang mataktak kamutin ay iti panagbiyahem, lakay. Sana balen. Tinapatay, may deliver dagita nga order. Agbiyahe ato, inton may deliver ta amin. Ang mga numabanog ka nga agbangkat. Sapay nagdadagsan dagi jay. Anya nga tanumang tangdanak laangan iti mang karga, lakay. Siya kun, bakit? Awan rumba nga pagdanagam. Kabaalak na kita. Sigurado ka? Uwin ko naklangaro rin. Awan to, matibilib mo kanyak. Saan mo't nga iti kasta, lakay? Pampanunutek laang matipan nakabanog mo. Ay ka talaga akasta Tinapatay, ag tinulong ta. Sige, sika nga rod ti makaamo, Jun. Akin cellphone ti adda iti rabaw ti ref, John. Itay pa'y aring-aring. Ha? Ay, jak mo na. Silpon siguro ni Tanya, wano ni Mika. Sa dino aya ti ayan dagiti agina. Agdigdigos ti asawak nanay. Ni Mika, agrumbat sa ama pa nag-eskwela. Ay kat di mo pa'y laapan kita no asino ti umaw-awag. Amangan ba't no importante ti ibagana. Ay na, amuyo mo, tadyak ugalit ni makibiyang iti cellphone ti akin cellphone. Wad matkit di ngam amangan mat no importante ti ibaga ti umaw-awag. Bayan nyo di taranan. Makauray mo't siguro na sino man dahi tanga umawawag. Sige, panawan kayo pa dito salas nanang. Inak-agsukat na mapanak mo't nagbiyahe. Sige anak ko, agan-anad kay ti panagmanehom. Wala nang, ket agyamanak. Oops, pasino ti kachat mo bakit? Anya kamutin. Makakigkigtot kamut, Jun. Pasulpot-sulpot kamut. Saan ka ba't aginigtot nga nakigtot ka? Apay nga ka dito eh. Apay, di ka nagbiyahe. Masaduta ko. Grabe manan nga min di traffic. Sa akto manan agbiyahe inton rabi. Kat umuna ka nga ruden ang agawit, daing ka agluton iti pangrabyan tayo. Agiddantan bakit? Ay naumunakan. Sayang mat nga minti malakwak no agsara akon. Sapay kapigpig saan ti gumatang lukas ti nga oras. Agtaksi kaminton kin ni Mika. Apay, umaypay ka no aya dito ni Mika. Wen, adda nga min imbati ti kaeskwelaan na agamit. Diyak mo't maawit amin, tadda mo't awit ko. Iso ako nak nga anusan na nga umay alaan. Tagkuyog kaminton nga agawit. Anya dahi ta aya? Yegbon ata siya akong ti mga wait. Diyak amo no anya day jay, tanaka-eko bagmon. Ngala, ala akon tapno awan tong ti bitbitin nyo nga agawid. Agriring ti cellphone ni mami. Ada iti bag na. Nakita ka simrek iti banyo itay. Sigurado ang mabayag pa'y dayjay. Kitaag man ti cellphone na. Ni Uncle Edgar matgayam tinag-miss call.
Kita man tin box ti text kan messenger na. Adamat chat da ka ni Uncle Edgar. Basaag man. Isinam ngaminan ni Bayaw Jun. Iti kasta datati agdan na. Anya di kaya tasawan da ito eh. Diyos ko, nagadupay ti chat da. Ay na, kas dala teenager nga agchat-chat. Nagrurugit ti conversation da. Unay matan ni mami. Bakbakatanan nga kastoy kit din ti apan na i-chat-chat. Tila nagbainan. May samat da dyan nga Uncle Edgar. Grabe da. Nagbabastos da. Abak da pa yan ti teenager nga ag-boyfriend kan ag-girlfriend. Ne, nagsapa ka matin nga imay dito yung pwesto, John. Wen, awawan nga rod pasaheros. Nakapsot ti biyahe ita nga oras. Taimingak to inton pa nag-aawid. Tasak tumot mapanagbiyahe. Kasta ayan. Wen, ni Bayaw Edgar ti agidis-diskarga kadagiti kasangsangpet anatay. Inayabam ka di, bakit? Ay, wala kay. Awan ka nung aming trabaho na. Iso ako nak nga umay pailaang tumulong dito yung pwesto. No kasta, iso mismo tinangkontakken ka, bakit? Wala kay. Intad ko tinumber ko iti birthday ni Mika. Naibaga na ngamin nga agsapsapol iti pagtrabahuan na. Kasta aya? Wala kay. Sa bagay, isupay mo't nga igatang na itikanan na iti anak na ti itad mo atangdan na. Wala kay. Dakkel mo't atulong tan kadakwada nga agasawa ti panagtrabaho na kadata. Dayjay manan ni mami ka ni Uncle Edgar. Aggilgin nantil namanan. Ay na, di dala agbain. Uray kumamat, no agpadada nga awanan asawa. Saan ba? Tagpadadamot nga rod nga daan pamilya na. Ay, saanan arumbang ti kastoy. Naskan ama-amuan ni daddy da ito'y. Ibagakkan kwa na ti amin. Ipabasak dagiti in-save ko a conversation ni mami ka ni Uncle Edgar. Agraman dagiti ladawan dadwa. Ipulong ko ka ni daddy. Makaamuditan. Nagsakit, Tanya. Nagsakit. Anya launay tinagkurangakin ka. Apay nga raramidam ti kastoy kanyak. Apay! Diyaka mo, Jun. Ang panagkunak kat sa anak kon anaragsak iti danam. Anya? Amang ano da ito yun ti makagapo ti pagsinaan ta. Anya? Talaga si Kapay tinatured amang ibagay ti kasta? Itataam mo mun ti may papan kada kami kin Edgar. Adakan kan na niya ti aramidam. Napanan ti panunot mo, ha? Apay ani Edgar pay. Amumot a pamilyadon ni Edgar. Malaksid iti dayta kapag yampay. No ita, diyak pa'y lang ang masungbatan dayta sa ludsod mo, Jun. Basta ti amok, kat agin innayat kami kin Edgar. Anya? Kidawak nga itad mo ti wayawayami kin Edgar, Jun. Ngamin, talaga asaan akong anaragsak iti danam. Awanan kayo iti bain. Nagalas ti ugalim. Pumanaw kay ti sangwanak. Tamangan nun niya pa'y ti maaramid ko ken ka. Panaw! Nagsakit tinakam ko, Miss F. Kasladyak kabaalan ti kastoy nga inaramid ti asawak kanyak. Inaldawak nga aginom tapno ti kunak kat mailiwliwag ko ti amin. Ngaminton maimusawanak, malagip kumanan ti pananglipot ti asawak kanyak. 2 Domingon asaan kami ang nagsarsarita. Sagpaminsanak paikit din nga agaw-awid iti balay. Mas kay kayat kon ti makiturturog iti ayan dagiti kabarakadak ngem ti agawid. Miss F, jak ammo no anya ti aramidak. No ita, talaga nasakit tinakam ko. Kasla kayat ko ida abirukan kat balsak ida, babaan iti panangkabkabil ko kuma kadakwada. No bilang ta makaamiris ni Tanya kat agsubli iti nanak, awatek kadipay.
wenno bay aklatan a madadaal ti binukal ko a pamilya. Talaga adjakon ammo no anya ti aramida. Aglalaok pay kit din ti mapan panunot ko. Sapay kumata matulungan nak. Tuy pagayam mo, June. Ken ka pagayam, June. Idyam ti arak gaputawan na saya at nga ited nakin ka. Mapasubo ka laeng nga agaramid iti may kaniwas. Tirumbang aramidam ita kat ipasnak mo ti agtrabaho. Ipakitam kenkwa na anaragsak ka. Ipakitam akabaalam ti agbyag nga uray awan daytoy iti biyag mo. Tano agbalin ka analupoy, sigurado akat katawaan da ka. Ikararag mo iti Diyos ti amin asaksakitan tinakam mo. Nunaskan nga isangit mo aramidam, iti kasta kat malaganan ti riknam. Panagkunakat saanan arumbang apakawanan ti kasta a klase ti babae. Ngamin, inaramid na idin, inaramid namanan ita. Kasanon no pakawanam ita kat aramidan nan tumanan. Daytoy kat kapanunutak matlaang kit di pagayam June. Ti saludsudak itakin ka kat no kabaalam nga ta amapukaw ti asawam. Awan ti sabali ang makatulong ken ka no saan ati mismo matlaang abagim pagayam ko. Panunutam amaminribo ti iwayat mo nga addang. Alakastan pagayam June, kat pagyamanak unay ti ingka panangibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan, kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biyag, nga umay mang tad-adal, liw-liwa ken pagsarmingan iti biyag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam, naragsak nga ingkay panagdangdangag. Ti surat nga intay drama ita, kat manipod kani pagayam tayo a Kate, ti Bambang Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, sapay kumata mapili yumat nga idrama to'y surat ko. Kidawak nga ilingad na kumalatan itinagan a Kate. Iti agdamaket a Danobyok, iso ni Erickson. Iti lasod ti dua atawan a panagayan ayat mi, awan mo't tinakitak a parikot. Napanaknakak a baro kan awanan sabit. Iso nga inmanugutak nga rod iti kayat na nga ag-live-in kami paylaeng, kabayatan nga agururnong daytoy iti aramatan mi nga agkalaysa. Dito'y kung arodan arugyan ti agsalaysay. Sweetheart, di ka di penalpas dita? Nakasagana akon. When sweetheart, umayan, ag sapato sa klabit. Agawa atan aldawen. Ang mga traffic tanto manan. Wan. Kitaan man to'y suot ko na bagay ko matlang, sweetheart. Nan, kitak man. Wow! Bagay mo launa sweetheart. Ad-adda man na napimintas ka. Oh, di nga. Bulbulaan nakman ako na ako ni Erickson. Saan man? Talaga ang bagay mo, sweetheart. Promise. Thank you, sweetheart. I love you. I love you too, sweetheart. Wala. Lumugan ka niti kotse. Itulod ka pa iti trabaho sa akto mat sumrak iti trabaho. Okay, sweetheart. Kumusta ngay matiadan ka id-idan ha, friend? Kat mayat friend. Adan ka iniinagaw ko iti ulas. Sana all, friend. Ibagam ngaminan ka ni Ramil tagdan na kayo madtan, friend. Agkasar kami pa'y kanumot, sa kami agdan na. Iso kanu nga minti ko na dagiti dadakkel na. Amumatan, medyo relihiyoso dagiti parents na. Sa bagay, may mayat matlang agpayso no agkalay sa kayo pa'y nga umuna. Iti kasta, mabindisyonan ti panagdan nayo. One friend, kat, da kayo ngay mat kini Erickson, kaano ti panagkalay sayo? Awan pa'y mat nadakdakamat na, friend. Basta ti kunana,
Agkalay sa kaminto kano, inton makaurnong iti usaran mi. Sweetheart, agawid ak pala ang iti lugar mi inton bigat. Biglaan samot day ta panagawid mo ah. Imawag namin ti maysa ka iti batch ko iti high school. Anak kano iti bunyag di nauna aputot na. Ah, kasta ka di? Well, sweetheart, Kahit kaano nga iti panagsublim. agsubliak matla nga iti malam. Kasi ka nga rod ah. Sumurot ak kumamat. Ang adumat tinaskan nga ipalpas ko iti opisina. Isa na bali na. Baliwan tantulangan ti mapanagpasyar ijay, sweetheart. Oh, sumango kayon iti lamisaan tamangan tayon tatang. Apay, di tan urayan, tinobya manakaw. Awan ni Erickson tatang. Nagawid iti lugar da. Nay, apay, di nakaintugaw. Saan tatang? Kayat ko kumamat ti makipasyarang. Adumat nga minti sambut ko a report ko iti opisina. Kasta aya. Wan, sana bali tag sublimat lang adagos. Napanlaang nanganak iti bunyag. Ay, kasta. Kunak no nagawid iti balayda. Saan tatang? Inawagan lang ti barkada na nga anaken na iti bunyag ti anak na. Iso abiglaan ti panagawid na. Kasta gayam. Wan tatang. Ala, makantayo kit din. Sigurado arabiin ton asumangpet ni Erickson tatang. Kayat mo asawan, agpasyudad kamatlaang ita, Erickson. Wala nang. Ay, kunak man no maturog apay, tasakan tumasa pa inton bigat. Saan na na? Masapol nga agpasyudadak mo't lang ita. Awan nga min kadwan ni Kate iti apartment. Apay nga min adi mo ing kuyaw, tapno nakapasyar kumamot dito'y balay dyan o biyam anak kaw. Ha? Ay, kwa. Ada nga min trabaho na nanang. Isa ako na ngayon ton maminsan tulangan, santo sumurot nga agawid. Ay, kawang nga rod ah. Iyawid mong tumat, tapno maam-am mo, dagiti kakabagyan tayaw. Una nang. Madanon to dahi taakan ito. Alaam to nga rod dagiti insaganak aprutas ken natang. Tapno saan nga isupay agat-gatangan nyo ijay syudad. Imbag day jay takapuros. Fresh from the farm ako nada. Saan analaylay. Ayawan man ngagpaiso nanang. Imbag dito ita libre tinatang. No ijay syudad. Magatang amin na nabanag. Awanan ti libre. Happy anniversary, sweetheart. Flowers for you. Wow! Nagbanglo ken nagpipintas dagiti asabsabong, sweetheart. Siyempre, kasla ka banglo kan kapintas ti panagayat ko ken ka, sweetheart. I love you. I love you too. And happy anniversary, sweetheart. Thank you kadagiti asabong. Awanan yaman na, sweetheart. Oh, lumugan ka nga roden, tamapan-taman nag-date. Ay, wow. Sa dino, sweetheart. Basta lumugan kan. Siya kun ti makaammo no sa dino ti papananta. Okay. Talaga ang mahilig kamot kadagiti restaurant nga sidig iti baybayan niya. One, sweetheart. Kayat ko nga minadangdanggan ti uni dagiti daluyon. Kasla maikat amin na parikot ko. Lumangmangag ko ti daluyon iti igit ti baybay. Sa bagay, uray siya. Kasla nakalaglag ang tiriknak no adak iti igid ti baybay. Una, nang runa no kas di alumlum na kan di init. Nagpintas abuyaan. O, saan ka di? Mangipalagip nga iti tunggal sipngat. Dumteng tulat ta tilawag. Amang ipasimudaag iti baro ngagsapa. Ken baro anam nama iti biyag. Inggarang mo man ang tikinalaing mo ngagdaniw ah. Ha? Amom, sweetheart. Sipod dimteng kay ti biyag ko. Nagmaris rosas tinalidem at ubong ko. Di mas baalan aragsak ken rag-o.
Gaputa si ka tinakarik naak, nagpaiduma anong mo. Amom kadimat anak karagrag sakak no ada ka dito'y danag. Ladingit ti mariknak no saan ka makita. Kat ara paapag iti rinabii asik ti kadwak. Aging gadumtang ti agsapa. Oy, nagana sa nadenggan, sweetheart. Kumusta ngay mo tinapanam iti syudad lakay? Kumusta mo ti anak ta? Kan tinubyo na. Awan mo tinadlaw ka parikaw kabayatan ti kadak ijay bakit. Panagkunak kat nasingpit mo't na nga Erickson. Ay kat nasaya at mat ngarod ano kasta lakay. Isuma ti makakaadda nga ang lutluto ka naglablaba. Aya, Wain, lakla mo no idiadda aklang ijay akas jay. ay kat saan ka kumapay ang nagawid Iti kasta, mapaliiw mo ida na sayaat. Jak makabayag ijay ta nalamin bakit. Ken jak makain na nga awan ar-aramiden na. Mangan, maturog, ken nagbuya lang iti TV ti kuko ay kijay. Awan exercise ko. Day talaan nga agpaiso alakay, tawan exercise mo ijay. Wain, bakit? Adayaw amay mayat ditoy. Ta inaldawak amapan iti talon. Inaldawak nga aglingay. Bareng ano talaga nasingpot day nga Erickson lakay. Kunamat ni Kate nga umay dantukan agbakasyon dito inton umay abulan. Aya, ay kat nasaya at ngarod ano kasta lakay. Kailiw kumutin di anak ta. Nasaya at mat ngarod no agawid dantukin ni Erickson dito'y balay. Hello, sweetheart. Sa dino ti ayan mo? Adaak pa lang iti opisina, sweetheart. Apay ka di? Ada sarakan mi a kliyente ka ni Lea, sweetheart. Uray din akong sukunan. Agdiritso akton nga agawid, apaman amalpas kami. Kasta ka di, sweetheart? Wan. Apag gusto nga ron tagaw awis mat ni pare Harold. Birthday na ngamin. Iso arumar kami kano. Kasta ka di? Wan, sweetheart. Di kagdanag, tagawid ak matlaang adagos. Sige nga, Rod. Di ka unay agparabi, Ewan. Wan, sweetheart. Awagan nak to, apama na makasangpot ka iti apartment, wan? Wan, sweetheart. O, sige nga ron. Aganat ka. I love you. I love you too. Bye. Friend, inchat nakakadini Claudine. Saan mat, friend? Apay ka di? Agaw awis mat. Girls night out ka no? Anya? Itaman pa nga gawis day siya babae. Nag-break da ka nun iti boyfriend na. Ne, apay ka numanan, friend. Kunak man no umadanin ti pa nagkalaysada ka ni Jordan. Ada ka no third party, friend. Ah? Ay na. Ay sus. Tinasakit, masikog ka nun di babae. Kit daw dawatin ka nun ni Jordan ti waya-waya na. Tapno ikalaysanan tinasikugan na. Hala, kaasimat nga rod ni Claudine no kasta, friend. Ay, kaasi at talaga, friend. O anya, kayat mo ka dita sarakan takalpasan ti trabaho ta? Wana, ngam awagak pa'y ni Erickson no palubusan na, friend. Oh, at ti baso. Aginom tayo man kit di. Barang makalipatak man ora iti apagbiit lang nga kanito. Danggayan dak ko ma, please. Oh, atoy. Uminom tayo. Apay ngamin, aya, friend. Anya tinapasama kada kayo kini Jordan. Wan nga rod kunaklakit din mo agkalaysa kayon iti mabiit. Isuda ate agkalaysa. Saan ata kami? Ha? No kasta, talagang awan kayon kini Jordan? One, Kate. Nasakit. Ang nasgan na aklo na kunti amin. Talaga siguro asan na da kami ti agkagasat. Claudine, Claudine. Iso ada kayo adwa. Paliiwan nyo anaimbag dagiti nobyo yo. Di kayo una agtalak.
Diyo itad amin a panagayat kan panagtalakyo. Taamangan no, masaktan kayong tumatlaang akas kanya. Maawatan da ka, friend. Ang panagkunak. Kat naiduman ni Erickson ka ni Jordan. Ay, uray mo't ni Ramil ko Nasingpet kan relihiyoso day chay. Iso amamati ak asisyak laang ti babae itibiyag na, friend. Sapay ko ma, friend. Sapay ko ma. Hanggang kas na kunakon. Saan nyo nga itad amin apamatag kan panagayat yo? Iti kasta, saan kayon to masaktan na kas iti marikrik nak ita? Will you do me the honor of becoming my wife? Erickson? Will you marry me? Yes, I will, sweetheart. Oh, I love you so much, Kate. I love you more, Erickson. Agyaman ak, Kate. Ikarik asiksikan to lang ti babae nga ayatan kan ipateg ko. Aginggat maudi nga angas ko. Banagapagyam anak unay, Erickson. Manipod ita. Iyawat ko kan ka ti amin ko. Italag ko kan ka tinatarnaw a panagayat ko. Kat sapay ko mata dinak tupal na angan. Ikarik day tay timbatong ko alangit. Kat ibagamon kadatatang kananang mo, tadumanon kamin iti mabiit. Iti kasta, mapagsasaritaan tayo matan ti panagkalay sa ta. Agpaiso, Erickson. Wen, apay ti ko namkalikat mangrabrabakak. Ay na, agyaman ako unay, sweetheart. Agyaman ako unay. Kamaudyanan na. Dimtang matlaangan ti aldaw ngay nururay ko. Agyaman ak, Erickson. Alas 4 pa lang, mat kaya may ti parbangon. Barbaro analokagak iti kastoy nga oras. Naimas ti turog ni Erickson na nakaarangkop kanyak. Inayadik nga ikatanti ima na. Sakto bumangon. Aday na. Itaklang ang makita ti cellphone na nakadisto iti rabaw ti lamisaan Ano? Nalipatan na nga ta. Kita man ti messenger na. Dagiti mat katrabahuan na dagito Group chat damat da ito yung agkakapamilya. Agbasak man. Oy, Manong Erickson, imawag ni Manang Julie Idikalman sa batam kanumot dya anak mo. Saan laang anirenji ti ikan kan sabsabatam. Ikam kanumot nilay ka iti panghanda na inton birthday na. Anya di kaya tasawan da ito Isubli kong ti cellphone ni Erickson iti lamisaan. Ang mga tumalukag kat makita na pa'y nga igam ko ti cellphone na. Diyos ko, anya ka di kaya't asawan da ito At da ilimlimad ni Erickson kanyak. Good morning, sweetheart. Good morning to sweetheart. Nasapa ka mat anariing. Sika pa yan ti aglutluto. Imbes asyak ko ma. Ay kwa, jak ngaminan makaturog. Iswa bimangon ako sakto nagluto. Apay, napigsakan ni manen ti urok ko, iso agi ka nakaturog. Jak pa yung napuutan na bimangon ka. Saan mat sweetheart? Jak man mo. Mas daawak nga rot.
Tabasta na lokagak matlatan. Amangan madamot mang pampanunot ken ka, sweetheart. Anya? Mala, agtugaw kakit din tayo timplaan ka iti kapim. Pagururayan ta iti ilutlutok a pamigatan ta. Saanan, sweetheart? Siya kung tagtimpla ti kape. O sige, sikat ti makaam mo. Sana bale, mabiitan to ilutlutwag. Oh, apay, di ka palang nakapalas, sweetheart. Apay, di ka kadi sumra kita? Saan, Erickson? Kas lang amin maditibagbagig. Anya? Ay sus. Apay, anya ti marikrik nam. No kayat mo, kuyugan ka ama pa ni ti doktor, sweetheart. Saanan? Banog ko lang siguro daytoy. Pacheck ama ikatumat lang daytoy. Apaman ama kainanaag. Sigurado ka? Wan. O ala, mapankakit din. Aldawan. Ang mga numaladaw ka pa iti trabaho. Ang sweetheart, kwa? Di ka agdanag, takabailak ti bagik. Awagan ka matlaang, no talaga adyak kabailan. Sige nga Rod. Panawan ka dito eh. I love you. Sige, agan anad kay ti panagmanehom. One sweetheart. Bye. Apay nga inlimad mo kanyak, di kinaadagaya man anak mo, Erickson. Apay! Nagsakit. Kasla madudog ti puso, iti kastaunay sakit na. Tsaka mo no niya ti aram idak. Kasano ana pasamag ti kastoy. Awan mat pulos na damdamag ko idi. Sakbay nga agdan na kami. Diyos ko, anya ti rumbang nga aramidag. Isuro na kuma, apo. Awan nakita kwino nabasak a reply ni Erickson iti dayjay at chat ti kabsat na. Jakla ang amo no indilit na wino talaga asaan ang nagreply. Nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Insang sangit ko aging gaan na pagkalmak matlaang tiriknak. Nagpamarangak nga awan nabasak gaputa jak kayat amaamuan na anakibiyangak ti cellphone na. Inistok ko ti Facebook account dagiti nadakamat anagan kat nakitak dagiti ladawan ni Erickson kadwana ti ubing. Manipod binyag ken birthday ti ubing. Jakon na search ti maysapay anagan ngam sigurado ak adwa ti putot na iti agduma a babae. Tinpakpakada na abunyag ken birthday nga atindaran na ket tigayam mismo nga anak na. Ti kanyak laeng apay nga ta nga inlimod na ti amin kanyak. Banag apakasaktan unay ti riknak. Sakbay anagdan na kami, nagdamdamag akon may papanggan kwa na. Ngam talaga analinis, baro kan awanan sabit. Single nga agpaiso, ngam jak amo nga adagayam inanakan na. Kat nalabit, asaan ang nagpakaamaday to'y kadagiti dua aputot na. Miss F, mariribukan ak unayan. Ay ayatak unay ni Erickson, kat jak kayat amabukaw ko daytoy. Iso na laeng, tanasakit tinakam ko iti panangilimad na kanya kadagiti pinutot na. Anya ti rumbang nga aramidak, to'y pagayam mo, Kate. Ken ka pagayam, Kate. Panagkunak kat nasken laeng apagsaritaan nyo ti amin. Saludsudem dagiti kayat mo amaamuan. Ket no talaga ang agin inayat kayo, ikkam iti tsansa na amang panagnak iti baginaken ka kan iti sibubukal a pamilyam. Adamot laeng ngamin ken ka ti makuna a choice pagayam ko. No maminsan agbalbalin tayo ngaminan amaag no may papanan kani ayat nga oray masaksaktan tayon. Saan ka pa'y matsiguro a masikog? Iso a decide a better choice pagayam ko. Alakastan pagayam Kate, kat pagyamanak unay tiing ka pa nang ibinglay iti kapadasam, dito'y programa tayo, alagip ti napalabas.